Kad ispališ svu municiju, a neprijatelj i dalje nastupa. Kad ti slome nož na ruke, kad ti polome obe ruke, kad ti izbiju i posljednji zub, sve dok možeš da mrdaš, dok te ima, napadaj! Kad te smrtno pogode, gledaj i padneš na sred puta, da te zaobilaze, preskaču, sklanjaju, da im i mrtav smetaš. Ja i vi smo, braćo, od naših kuća krenuli mrtvi. To da vam uvek bude na pameti. Pošli smo mrtvi, nemamo šta da izgubimo. Ako Bog da da pobedimo, u ovom ratu ćemo se roditi. U ovom ratu branimo otadžbinu, zemlju otaca naših, zemlju sinova naših. Između otadžbine